Өте күннен эфирге сахасыры информационной берини көрегот студияга Любовь Гоголева бучаска. Республика быйгатчылара көмөгө келеллер байестер халантын эмсегалебит аммал угар тутуу материалларын тиентиксерехтере. Бүгүн Илдархан Бэхинен долларга чайсы Николаев рабочий сырынан мен ханлас улугар үлелир. Аны кыгын өймөкөңө томорон тымны күннерге ультрамарафонга рекорд олохтуну республикага эккис түгүлүн Италия биллилак сүрүгө келле. Бүгүнкү күнгө Сахас Рено юрдаргар сүрбө биэс бахар белетинер. Вот үйхэ билүү бүлүү горной кебеи нам нюрба усалдан ус мая хаңала сарояндаргар турар. Бахар кеме сагаланыгаттан бахарнайдар опсая сүз бүгүн алтта бахары умулларыга үлелетлер. Бу кемге регионга ксаллах бүгүмай грижима салганар. Ханала сулугар у тахама таксан олохтог дамба того барда. У тахама кралан түхүеден сабагалабыттарам, теттөрүтүн бучаска у тахама такса турар. Кутталлах кербиге дери көрдөрү улаатар түгенигер оройон ыксаллах быгымай грыжымын биллерерге белемден олохтог жугурне сулус пахитнерде. Саска халантан улхандык эмсегалебит аммал угар чөлүгер түхери үлелере салганаллар чапчылган нехилегер пром комбинацияленетигер күргүм нехтек субут унюктер ыгдаллар. Успей дан коп, тен самый главный бевить. Ты накалу, то олар бы ты накалылар. Главное, руки, ноги есть, все сделается ден. Букурдык санааларын түхербекке хас бирди уттан эмсегалебит промкомбинат улохтоого жетин уотун тергенин коммунар келер кыстыкка үлени түмүктүрдү күн аксын түбүгүрэр улкурдук үс кырык улак шабельскайдарга муз бир бастыкынан тоо аннан келен эдер ыалга улакан коромнюну тахаарбыт. Билигин курда хиджават баратын аха. Ото бекке түргени куран эрэш. Ото бу ый бүтүүтүгө эреген уже маспытын токпутун эген атыылахын бараммы деген. Ото бэбит своими средствами эген атыылахын уже кирех бүтін нада. Кыхыммыт уже чугахата. Хатча республиканской бербиттері, ана ол то крыша бутын уларытты бут. Онна билиги агаях профлисыл бут, пыталбор бутын сағалары бут. Бұстак ампар тұтуып бут, ампар бутын кракай деген. Оны тапака анна хаджабыт, олробыт. Бес оғылақ сейф-сафтар жейлергер метеріттен ордық уы кейірбет. Хөрсылларға мұнебіт маллара, мебеллері барты уыға бұл жанан бұл ұтысықтан қалбыт. Өсе әбейтін екен нерей сүтіктенмет. Тұрар бетінен қалбыт жекерген чөлігер түхәдейіні ұтық әбет дағыны күн бүгін өпқарчы тейбәтеттен өлә бұт ары бұғытай бұт. Бұл оңыстан керек бұтын нәді қайдақ дағын. Сүпейдан. Аттан көмек өтін ең қайдақ дағын әрағыды? Аттан қыра-қыралан көмені бердегілдер. Ата качыр түтін әді пака. Қыра-қыралан бастан республиканскай пропискадағы жоң мұтыл бұттыра. Онда бей пропискада оқ бұт сұт кәнті бітті білінді балақ. Так ол пропискан алма көрді құты? Девіт документы қачыта оқ. Атылабыт чөйчебіт приватизациялабады, олхен бей апыты регистрацияда оқ. Эти курды гуттан эмсегалабит нехиленелях пун олохтоуын аңара прописката соғыттан иккистен испейхе конгу хуллу бут, манна чопчолур буттарын тоғылур су турага тағыстағына эре көмі харчы көрілі уяқтайық. Онтан кыстыққа кейді улам чугахан ихер, олохтоуықтор көміні кетіхен күннерін барабыттар. На момент пабатка бүденнер уақтар ду, или балар ду дейін дакаста бол бар. О, ондотын беге нелене бітін кітті хөпті ақты көлені кітіған білен суды сейнеларын латтамын білен көмені, тұстақ көмені түргені суғалдық бетілік тақпеттен. Қаханда кәлбәті ұлақан ұттан емсіғалабет чапчылған әхілегін чөлігер түхәрі салғанар, маннөр дүкөр ақ кахаларыттан студенттар тұтары тәрәттері кәлін еккес неделелерін кахалғалақтарға көмілі хөр. Же ақылатын, мостатын көтірі үлетігер барыта сүрбі байыз атыржақайын екі күнігер дейері үлеліяға, онтон санатан әттаққа, пром комбинаққа барытағы ұғаналты чағынай, алты әлбақ квартиралақ же ұттан емсіғалабет болағына, күн бүгін уапсай желер өрмейіндергер 9 миллион көрілініне. Александра Хабычарова, Михаил Юмшанов, Саха телевидениеті, Амма. Онтан быйгатчылар сааскы халаңга эмсегалебит аммал угар тутуу материалын тексериге көмөлөһөллөр. Россиядагы быйгатчылар союздары онна республикадагы быйгыр сулууспа үлөһеттере кыттыхан улахан ыяанаак тахагаһы тирердиге көмөгө келлилер. Буннине быйгатчылар аһы таңаһы атын гуманитарный тахагаһы тирерден бирбиттере. Аммал уутун заявка келбите. Онна калаан уутун кеннеттен ремонтты үлөбө бара турар. Онно көмөн адете. Кирпичене, стройматериалын тиерге, онда Российский союз спасателей, онда служба спасения к
көмөлән бу тагыспытын груздан аммага тиебит. Бүгүн Илдар Ханабехин һәм Толорочо Исы Николаев рабочий сырынан мен хаңласулуу көрүлөлөр. Күн устата Салаячы районуна тутуллар объекттери көрүүгө кайыстыбалар үлөлөрүн кытта билсиган. Антон Бучаска рабочий бөлөк үлөтүн тугунан келер материалга көрүн. Алрабистегтеги темир сол станциясыгар Илдар Ханабехин Толорочо Исы Николаев тутуллуу объекттери көрдү хитте. Сагат сырынагы темир соллар акционердин компания генеральный директору Василий Шимохин станция толору кымтатыгар кирен 6 миллион тонна тагас агалар кыктагын этиндерди. Маныга билеген станцияга 2 миллион тонна тагас телден келерин этти. К концу текущего года будет завершено строительство железнодорожной нитки до станции Нижний Бестях. И в этой связи львиная доля объемов грузов, которые сегодня завозятся в Центральную Якутию, она будет перерабатываться через станцию Нижний Бестях. Это позволит перерабатывать весь объем грузов, который будет прибывать на станцию Нижний Бестях, и тем самым обеспечивать логистику завоза грузов, в том числе и в наши северные и арктические районы. Салгы рабочий бөлөк маяга сыртта. Манна 204-дөн местелек саңа кенчери ого уянгар. Регион Салаячыта Айсы Николаев сылжан ого сайдытыгар бары условия терлибитин белетеде. Этенде маяга бир улахан кыхылганан культура кине аварийней туруктамыта болар. Дмитрий Ходулов атынан Норвот айымнетын жетигер сылжан үлхеттер кытты көрүстө. Олуктоох нехилене саңа культура кинен турорсу бута бұдан наата белетене такка сагалаахын быхытынан саңа тутуу сывайылара түспүте үхүс сылыгар барда. Сондай белерге көрдүк бу маяга линетин культура кинин барайгон улубута республика государственная экспертиза насыпта беге билген культура министерствонун кытта бу объекге республика культура айдытын программа теркилдери үлөтүн итеп жаут онуттан үбүлөгүнүн баарында кутна бу объек тутулун үлөгүрө. Айсы Николаев салгы төңүлүгө онна тумулга сылжан үлөнү кытта билсияга Ларабистеакка улуус социально экономический сайдытыгар кең кепсети ытылды. Нюргана Егорова, Марина Трифонова, Гульнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениете. Мени хаңалас. Бес айтымы күнен Саха сере Россияга коррупцияны утары үлетинен бастыгы местеге тагысты. Этенне бырабы раңатчылаатчылар атын кайыскаларга мээ үчүгө көрдөрүүлөрү сетистилер. Сылыңарай эгер толкуйдамыт өлөрү кихе олугар кырганны кечетти 10-19 бырыгынан агаябыт ору 14 масынан ору 30 бырыгынан түспүт. Улусага буруйу кехи түбөлтете эме билле агаяты дээни хитинерелер. Ол эре жылана рыйы көрдөрүүтөн амыхак этенне кыры ору наркотигинан жырыктаны улахан сети. Бени бейсалайын аркачынар, каздыгыл колбохон, тарелтетерин битере номну ырапыт. Билигин нехилекке бир биллер жоғыз кахайсыба болар. Сайынын ақсын хомовим остақтарын мәтчеренге тахарар, үрен ден сайлык тақтар. Манна онноғыр үй тарьер кыркайсы бот тақтары бит. Онтандан эриен бары үтуңны хүйегейна болында ұнта қораға вақыйта бит. Манна дизгара дизель дақтыр онна үйппекенері ебит. Уапсая сүз биохон, олохтон биохон ыгынырынағы, уанна ағуғонтан тақсасыл гыны кыстатарға биллен туран әлбәқ отнады. Ол ехін, қоро чағынай тәрілті, сылын ақсын отайыттан сағылан атыржаға егерділі бары күйістәк үліға төхелілер. Барыта шөйді хағылыны нәрер, бұл бастан отоқ суып бұд, антыттан отыттыр ақтыр оқсар, елевітінен оқ суып бұд. Үліхет кеяға берім, кеяға чәпчеке, меға чәпчеке. Ондатан тоқтылы ханырхана хуақ өрінеха. Уапсая сүйістен тақса гектар, тере оттур үгіз сыраттан тақсар. Манна техника көмілігір, уанна оғылар, номно сеннер ұлатынлар терек болалар. Сылын ақсын 200 биохын тоннаға тие оту оттулар. Сі бет дейден бия тиер оромна, бұл әбелері мұстақына 300 биянча ғағуды таққар. Ордар бұл анна от кәлбәт, оды таққа ол сі бет оннук ол 300 200 биянтан 206 антан тонана орду бер батанан ровны бетет явит етер онда бу улайта бикке тахсы хегарна деп болар ровна сака кехтин серинен отулете сайын аксын итинни күргү менен сылжан улете агыр ордук сынялаңга кобулуяр үлелен баддахында итием кутием баддахына өригүнүм нахат олар олар дакмына же онтун мантын же көхөйөн аякалан туран келе. Жабы курдук качыктан мытып петнестек, хоро тарилте, олого чоустарыттан чагай бакка, уэрақаттарыттан куттан макка, үтіу холобор болан иннен коту айыннан ихе. Евгения Барахап, Александр Адамап, Сақа телевидениета, Юэхэ Бүлі.
Россияны ука кәкке қайысқатыгар андай дуга 5 бастыңнар ақсандырғар кейді. Бұтығынан ТАСС информационный агентство сұрыяр. Ол күрдік Россия физика, математика, атомна, ядерна, прикладной наукал органики көңе салджар. Чолан математика, органическа, неорганическа химия, геология, оптика қайысқаларғар. Бұ салаға ученайдар Улхан корпорацияларға өлелілері көмілігер көгілір. Итені атомна, молекулярна, химическа, ядерна, онна эттіктер физикаларғар дойды специалистерін научны чинчилері андай дуга терех болалар. Россияға түйіләғі журналист, онына себе, сонына информация түйіләғі үлігеті, ікі саңа бачуатта қатылық тұр тұғынан дөйді президентінің яғы тағысты. Бұйырды күн ағараданы сүрбе сылттан итағы суық, бұй ғеға үлілебет, журналистар, союстарыттан онына, Россия субъекттарыттан үлігеті негенін ағарадалардағы үгіз қылатын келдер бет журналист ұлығын сөп. Джокускай олықтауға Анна Иванова бір үйенің ордан сүйіс сағын томта чүту олла. Арыма кіржағастығынша 910-ағы сыллаққа жарқан негелегер күнсерін көрбіте. Сәрі оттақ сылларғар бастақы петелетка колхозка бірге жерде біте, учу-отчуғынан сыл жығыта. Түрден бәхіс сыллаққа ғыл болан Джокускайға партийіне сколаға библиотекарда бұтта, тұй қайыстыватын техникумығар ұғынны күлелі біте. Қас күні өрі көрсен жоны күтті яғы саяға сылжан өлелі атыққа кеге мұтығынан бұрағар мұңыр өйетігер тиерден ұтық кіржаға санатын өлестер. Маны дәне қамсаны кеге олығын ұғатар дейір. Бұ күндерге арыма кіржағасқа үйе саз бәлені тұттар бұттыра, Анна Николаевна ихирақ ие, яға сәбе, қолыбур болар, жоллоқ кеге. Үле, үле нәді. Жаратқа болады. Оны оғы кеттері табарады. Меген әнді маңны оңырар болды, тені оңырар болды, үйері тәреті. Onun üzerine kuruk bilinge deri bu ostol gatayadan duramaydı. Onu rahat, onu rahatın. Zeret kem ol. O da tötleri tarih ama bunların. Onun uğunu yalandım diye hani bunu. Италия біліліғі сүйіруге жақызғығы кісті көлін келі. Паула Вентуриня үмекен ұлығығар аңдай дұтағы рекордолық тұрға білімденер. Кене хил 90-юға бүйін қарадыстымныға сүйіруқтәк, аң маңнай итальянец, доғытторынан ұлын нүйгі кілесіл жығыта, томырын, күхін ұсулуыбия, қайдағын көрінс істен бар бұта. Онтын білген Паула аңдай дұтымны полигон сайына қайдағын қардысқаға видеоға ұлла. Сүйірік аңдай дұ орды куя сіргер ультрамарафон сүйрен рекордолық тауыта. Аспыт сылға Иран кумақ куяргар 6-10 градус куяска 7-15 километрі сүрбіте. Соның мұт етінік көрсе қадет.